Os vamos a contar un cuento que se llama El bienestar animal. Érase una vez dos chicas llamadas Alexandra y Ángela. Iban al mismo cole, a la misma clase y tenían la misma edad, 8 años. Les encantaban los animales y aprovechando que en ciencias estaban estudiando ese tema, le preguntaron a su profesora Raquel el por qué se investigaba con animales, ya que a ellas les daba pena pensar que les pudieran hacer daño. Raquel respondió: pues la verdad es un tema que desconozco, pero conozco a alguien que os puede ayudar. Raquel comenzó a escribir un WhatsApp y al momento le llegó la respuesta. Era su amiga Angélica invitando a las dos chicas a visitar su lugar de trabajo. Al día siguiente por la tarde tuvieron que pedir a sus padres que les llevaran en coche a Lugo, Hospital Universitario de Burgos. Allí les esperaba en la puerta Angélica, la veterinaria de la unidad de investigación. Venid, os voy a enseñar el lugar donde yo trabajo, les dijo una chica morena con gafas, pelo largo y una gran sonrisa. Mientras subían en el ascensor les hizo una pregunta: ¿os han operado alguna vez? Pues mirad, aquí en el hospital operan a niños muy pequeños, a veces nada más nacer. Los cirujanos necesitan aprender a hacerlo bien y tienen que ensayar con animales. ¿Pero eso les duele?, preguntó Alexandra. ¡Qué pena, pobrecitos! No me gusta que sufran, dijo Ángel. Para eso estoy yo aquí. Soy la veterinaria que se ocupa del bienestar animal. ¿Veis lo que pone aquí? 3 R's, contestó Alexandra. ¿Y eso qué significa? Son las iniciales de reproducción, refinamiento y reemplazo. Pues tampoco me entero mucho, contestó Ángela. Mirad, reutilización es utilizar el menor número de animales. Refinamiento es que los animales no sufran. Reemplazo es utilizar técnicas alternativas siempre que sea posible. Mirad, os voy a enseñar cómo hacemos esto. Es el momento de dar de comer a las ratitas. ¿Me ayudáis? Las chicas estaban encantadas. Hoy toca gelatina de fresa. Les encanta. Así aprovechamos a que se acostumbren y el día que las tenemos que operar, les damos la anestesia en la gelatina y se la comen encantadas. Le voy a decir a mi madre que me eche el paracetamol en la gelatina. Ja, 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 rió Ángela. Otras veces les tapamos con una mantita roja para que no vean nada y no se asusten. O les ponemos una bolsita de agua caliente cuando entran en el quirófano para que estén tranquilas. Sin frío. Para terminar, Angélica les enseñó una máquina donde los cirujanos tienen que aprender a coser antes de pasar a coser las venas a las ratitas. Y les dejó practicar un poco, aunque para hacerlo bien tendrán que pasar muchos años. Gracias, Angélica. Qué suerte tienen las ratitas de tenerte aquí. Yo de mayor quiero ser como tú. Sí, gracias. A mí me ha encantado, pero creo que a mí me gustaría ser más cirujana infantil. Angélica se despidió de las chicas invitándolas a visitarla cuando quisieran y a